ja hei , hei ! ja tänane kontrolltöö tuleb siis klubist Dabobo ja siin me oleme külas DJ-l , ilus DJ 2005 Mad Sandwich ja läheme küsime talt viis küsimust . Tal on võimalus võita viis soida . Viis soida on see raha , mida ta võib võita täna , kui ta vastab õigesti meie küsimustele . Lähme vaatame , mis saab . ja DJ Mad Sandwich , siit tulebki siis meie esimene küsimus , võib segada korraks . jah , räägi . sul on võimalus võita viis soida , kui sa vastad õigele viiele küsimusele , mis on kõik pärit õpikutest , 1. kuni 12. klass . okei . Läheb , esimene küsimus . Tiir hüppas , kass kargas , kes lõi trummi ? kuule , ma ei tea , mind eriti ei huvita see , kes keda kargab , onju . mind huvitab rohkem see , et laste arenemine ja see , et haridus läheb edasi . aga ma ei tea , pole näiteks Kenes või keegi Küülik siin , ma ei tea . jaa , olgu . Küülik on vale vastus . Karu lõi trummi muidu . Karu lõi trummi . ja kas midagi , Solter sul ka otsib , aga teine küsimus . kui auto liigub punktist A punkti B kiirusega 20 km/h , siis kui kiiresti ta jõuab kohale ? No tänapäeval saab ju kergelt kohe B-sse , käib päris kiiresti , aga noh , pool tundi või ? pool tundi jah . vale , õige vastus on AB ruut . ei saanud B-sse kuidagi . nii , kolmas küsimus , sa pead ju soti saama ju , nii läheb . mitu rakku on üherakulise amööbi ? kusjuures ütlen ära , koleda amööbi , tsütoplasma , massisümbioosi 4. kvartali , brutovalk . brutovalk või ? kuule , seda ma ei oska öelda , aga no ma ei tea , ma omal kohal käed rakus siin pidevalt pean tööd tegema , aga äkki ütled , mul on vihki mulle ? no viie see , et tegemist on koleda amööbiga . aa , 48 . aa jah . natuke ma olin mööda . see on üherakuline amööb . üks rakk ongi , üks rakk . mida ärk ? no vot . olgu , ja neljas küsimus , praegu oled kolm küsimust valesti pannud , aga sul on võimalus võtta veel kaks soti , kaks koidu oled veel ära anda . jah . tuleb küsimus . nimeta mulle üks Juhan Liivi luuletus . Juhan Liivi luuletus , ma praegu vist küll ei tea , aga mul ise paned mingit luulet praegu . näiteks selline . disko rüüpab , sakib , makib , kõik lähevad liine diskole . see oli ilus , aitäh sulle , aga raha sellest ei anna kahjuks . olgu ja siin viies küsimus , see on su viimane võimalus võita natukenegi raha tänasel õhtul . küsimus siin on selline . mis toitu valmistas järgmise retsepti alusel ? sa võtad 4 sibulat ehk siis 100 g sibulat , sa hakitad ilusti mõnusalt ära , paned nad endale panni peal , kus siis pann peab olema teflonpanni ja kuumutatud 120 °C juures . sa jätad nad panni peal 4 minutiks ja lased nad mõnusalt kuldpruuniks . seejuures lisad sa sinna juurde hakkliha , sa praed nad koos ära , et tekiks mõnus selline pruunikas joos . ülejäänud sa lisad sinna juurde natuke päeva pärast jahu ja veed . ja kui see toit on su laua peal valmis , sa võid öelda hea sisu , siis millise toiduga on tegemist ? vorsti võileib kindlasti . las ma õige vastus . Mad Sandwich võitis oma esimese soti . nüüd kaameramees annab mulle , loeme sulle selle soti siia laua peale . 5, 15, 20, 25, 30, 40, 52, 54, 50, 60, 84, 80, 100. palun , ja on sul midagi öelda veel Eesti rahvale lõpetuseks , enne kui pidu läheb päris hulluks ? tulge Rakvere diskole . Check this out.